Oke, Pandawa pulang. Pandawa pulang. Oke. Pandawa pulang. Oke. Dari Pantai Lelis pulang Paradir. Atradro. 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 Daerah Palestina. Ya, Pandawa masuk Terminal Bato. Ini JRG. Nah, Pandawa. Simpati start tinggal 2. Ini terminal. Ya, ini Terminal Bato. Abang JRG udah tahir. Pandawa JRG. Sebentar. Pandawa masuk terminal Bato.
guys, patok Banda Aceh. Ini mau beli Bang Kiding JRG. Nah, Pandawa tengok Pandawa dari Jakarta 6 hari, pulang 6 hari, 12 hari. Oke, lewat. Oke, Pandawa pulang. Mantap.